Allaidh, mòran taing airson bruidhinn rinn a-nochd, tha sinn gu math toilichte a bhith an seo còmhla riut. An toir thu innse dhuinn beagan mu dheidhinn cò às a tha thu, agus beagan mun teaghlach, agus dìreach a bhith a' fàs suas anns an sgìre a tha seo. Mise Ailean MacLeòid à Uibhist a Deas. Bha còignear anns an teaghlach, trì nigheanan 's dà ghille. Chaidh a thogail an seo ann an Ormacleit. Agus tha mise still an seo, an ruith an àite aig mo sheanair, Cruit. So, beagan bheathaichean againn still. Is tha thu ag obair fad an latha shìos aig an range? Tha mi ag obair aig an range 7 latha, 7 uairean san latha, 5 latha san t-seachdain. Seadh, dìreach. Agus dè an obair agad aig an range, mar gum biodh, dè an dreuchd a th' ann? Ag obair, obair an range safety. Dìreach, dèanamh cinnteach gu bheil a h-uile sìon an òrd, cuin a startas iad air fàireadh, flagaichean, feansaichean, drèanaichean, rathaidean, gnothaichean mar sin. Is cuin a thòisich thu anns an obair sin? Thòisich mi 87, dèidh dhomh sgoil fhàgail. Ah, poile ùine. Agus a bheil gnothaichean air atharrachadh mòran aig an range anns an àm? Tha gnothaichean air atharrachadh, tha iad air atharrachadh gu mòr anns an range. Tha na daoine ag obair ann, an rud a tha iad a' dèanamh air an range. Agus tha iad ag iarraidh ort barrachd a dhèanamh a-nis, ach mura b' àbhaist dhut. Mar sin, tha diofar ann eadar a bhith ag obair 's dòcha aig an arm agus ag obair aig company, mar gum biodh, rud. Tha. Tha benefits glè mhath agad aig an range, rud a dh'fhaodte nach fhaigheadh tu aig company. Gu dearbh, gu dearbh, gu dearbh. Agus dè rudan mu dheidhinn a chòrdas riut, ag obair aig an range, cuin a bheil thu ag obair a-muigh agus am measg diofar dhaoine is sin? Tha e glè mhath ag obair a-muigh, ag obair a bheil deagh latha ann, agus chì thu daoine, 's an uair sin gheibh thu dhachaigh feasgar. Mar sin. Agus ciamar a tha e ag obrachadh le cumail croite cuideachd, a bheil an obair agus an croit a' dol a-mach còmhla, mar gum biodh? Chan eil e ag obair buileach dona idir. Tha làithean ann, bidh thu a' wonderigeadh ciamar a tha thu a' dèanamh an gnothach, ach thig agad le obrachadh. Agus a bheil thu a' faighinn tòrr ùine dheth bhon obair, a bheil thu a' faighinn cothroman beagan fois a ghabhail bho na h-uairean obrach agad? Chì thu beagan, but tha làithean agad a dh'fhaodas tu a ghabhail cuin a thogras tu, fhad 's nach eil sìon a' dol air an range. Mar sin ach. Is tha coltach gun robh, gu bheil sibh gu math trang bho chionn ghoirid, gun robh eacarsaich mòr ann le diofar dhùthchannan còmhla. Tha obair gu math trang dìreach air a dhol seachad, agus chaidh e glè mhath. Math dha-rìribh, math dha-rìribh, math dha-rìribh. Sin e. Agus innis beagan dhuinn mu dheidhinn dòigh a' dol dhan sgoil. Càit an deach thu dhan sgoil? Thòisich mise sgoil Staoinebrig son a' chiad 7 bliadhna, 's an uair sin a Dhalabrog son na 4 bliadhna mu dheireadh. Seadh, agus dè chuimhne a th' agad air a bhith san sgoil ann an Staoinebrig, an e sgoil bheag chàirdeil, laghach a bh' ann? 'S e sgoil laghach a bh' ann, bha mu 30 de chlann ann aig an àm. An deach thu a Dhalabrog, bha ann 300. Agus dè caran sgìre a bh' aig an sgoil? Càit am biodh a' chlann a' tighinn, an robh iad a' tighinn à Loch Aibhneort is? À Staoinebrig is Ormacleit a bha iad a' dol dhan sgoil a bha sin. 'S bha e gu math laghach, bha fhios aig a h-uile duine càit an robh a h-uile duine a' fuireach, 's aca ri chèile. Agus an robh e a' còrdadh riut a bhith san sgoil nuair a bha thu òg? Cha robh a' chiad speil dona, ach cuin a thàinig e gu deireadh an gnothaich, bha mi toilichte faighinn a-mach às. Agus an robh beachd agad air dè bha thu ag iarraidh a dhèanamh nuair a bha thu nad ghille òg anns an sgoil? Cha robh, cha robh mi ach toilichte 's fhuair mi obair air an range, agus bha sin toilichte gu leòr dhòmhsa. Agus a bheil agad ri trèanadh, robh agad ri, mar gum biodh, trèanadh a dhèanamh son na h-obrach? Thòisich mi an toiseach sa workshop, obair meacanaigearachd, agus rinn mi beagan trèanaidh an sin cuin a dh'fhàg mi sgoil. Ach dh'fhàg mi sin 6 bliadhna an dèidh seo job fhaighinn. Agus fhuair mi an uair sin job eile a bha seo aig an range. Àite. Tha thu ag obair aig an taigh, tha thu ann a-nis fad iomadach bliadhna. Am biodh sam bith miann agad air a bhith ag obair ann an àite eile, no a bheil thu, mar gum biodh, riaraichte a bhith ag obair ann an Uibhist fad na h-ùine? Tha mi toilichte gu leòr ag obair ann an Uibhist, ach is toil leam faighinn air falbh is cuairt a ghabhail air tìr-mòr an-dràsta 's a-rithist. Agus a bheil àite ann as toil leat gu mòr air tìr-mòr, a bheil àite ann gu h-àraid as toil leat, mar gum biodh? Chan eil, 's toil leam dìreach àite sam bith, treis bheag sa bhaile mhòr. Siubhal mun cuairt. Seadh, agus bidh thu dìreach a' togail a-mach leis a' chàr agus dìreach chì thu càit a land thu, mar gum biodh. Falbh leis a' chàr agus stad, bidh càr, stad an càr. Seadh, math dha-rìribh. Math dha-rìribh. Agus tha fios agam gun robh sibh riamh mar theaghlach an sàs ann an obair na croite. Dè an ionnsachadh a fhuair thu bho d' òige ann a bhith a' ruith croite agus ag obair le beathaichean is arbhar is sin? Nuair a rugadh mise bha mi còmhla ri m' athair, obair na croite, feed na beathaichean, gan toirt a-steach gu bàthach, treabhadh, feur. Bha e gu math nas duilghe an uair sin na tha an-diugh. Tha machinery an-diugh agad an obair a dhèanamh. Agus bhiodh daoine a' cuideachadh a chèile gu mòr nuair a bha thu a' fàs suas, agus, well, ag ionnsachadh mun chroit agus sin. Bhiodh daoine a' cuideachadh a chèile, ach bhiodh teaghlaichean glè mhòr mun cuairt an seo an uair sin, bhiodh a' chlann a' cuideachadh na pàrantan. Sin mar a bhiodh iad. Ach sin mar a bha iad ag ionnsachadh. 'S e. Agus dè a' chiad obair as cuimhne leat air a' chroit nuair a bha thu nad ghille beag? Dè an rud a bhiodh tu a' dèanamh? Bhithinn a' bleoghainn bheathaichean. Mun tighinn dhan sgoil 's gun tighinn dhachaigh, bhiodh sia mairt anns a' bhàthaich son am bleoghainn. Bhiodh tu a' feed na beathaichean an uair sin. Toirt dhachaigh mòine. Gnothaichean mar sin. Agus cuideachd, bha sibh a' dol gu cùl na beinne agus trusadh nan caorach cuideachd, mar, robh sin mar bhaile, mar gum biodh? 'S e obair baile a th' ann, obair nan caorach a tha sin. Ach cha robh mi sa bheinn, cha robh mi ach 16 bliadhna. Ach bhithinn a' togail fang, cuideachd a' cruinneachadh cloinne. 'S a' ruith às dèidh chaorach an sin. Tha fios gun robh e gu math spòrsail a bhith a' dol a-mach gu cùl na beinne le na fir eile agus bha sibh ùine mhòr a-muigh an sin, ach bha sibh a' fuireach an oidhche, no tilleadh san aon latha, no? Cha bhi club an seo a' fuireach an oidhche idir. Bidh iad 10 uairean an uaireadair gu dusan uair an uaireadair ag obair a' trusadh, ma faighear na caorach an toirt a-steach gu pen an seo, rùsgadh, no tupadh, an ath latha. Agus innis dhuinn beagan mun a' chlub seo. Ciamar a tha an club seo ag obrachadh, mar gum biodh? A bheil daoine a' pàigheadh rud beag son a bhith ann, no a bheil iad? Tha 30 share anns a' chlub. Agus bidh na daoine a' dol a-mach gan cruinneachadh, agus an t-airgead a-staigh aig oisean share-aichean a-mach aig a' Christmas. Math dhòmhsa. Seadh, dìreach. Agus dè mu dheidhinn, can a-nis, aig àm sale, sin, ciamar a bhios sibh a' toirt ur cuid stoc gu sale, a bheil sibh uile ag obrachadh còmhla mar sin cuideachd, a bheil sibh a' faighinn làraidh eadaraibh no son a bhith gan toirt? Bidh thu a' faighinn cruinneachadh na h-uain, latha sale, bidh iad a' dol suas na float, agus an duine a nì an obair sin, bidh e a' faighinn a phàigheadh air a shon. Agus an uair sin an t-airgead aig a-staigh na h-uain, bidh e air a chur na kitty a-rithist son a chur air leth aig a' Christmas. Dha na share-aichean. Sin mar a tha. Agus dè do bheachd a thaobh croitearachd, a bheil barrachd daoine òga ag iarraidh a bhith an sàs ann, a bheil àm ri tighinn, mar gum biodh, aig croitearachd, a bheil thu a' faireachdainn gu bheil, gun e rud a th' ann a tha dol a mhaireachdainn agus dol, well, dol a dh'fhàs, 's dòcha? Tha gille òg, no nighean òg, gu math gann mun èirigh seo, son obair croitearachd. Nuair a dh'fhàgas iad an sgoil, bidh iad a' fàgail tìr-mòr, agus chan fhaic thu iad a' tilleadh ro thric ann. Agus dè dh'fhaodadh, 's dòcha, daoine òga a thàladh air ais an seo, a bheil beachd agad ciamar, an e, 's dòcha, obraichean nas fheàrr no cothroman? Chan eil obraichean an seo dhaibh, agus iad ag ionnsachadh. Chan ann ach aon no trì jobaichean a th' anns a' chùrsa seo a dh'fhaodas iad dìreach a h-uile duine a dhèanamh. Is bidh iad a' fàgail tìr-mòr son obair fhaighinn, son pàigheadh. Cha chùm croit thu beò idir. So 's e rud, mar gum biodh, 's e car dòigh-beatha a th' ann, 's dòcha, a bharrachd air obair, mar gum biodh, 's e rud a tha thu air a bhith a' dèanamh. Yeah. Yeah. Ach a bheil cothroman trèanaidh ann shìos aig an range airson daoine òga a bhiodh ag iarraidh rud, ag iarraidh ciùird ionnsachadh shìos an sin, a bheil cothroman ann airson òigridh? Tha cothrom ann son feadhainn òg startadh air an range, ach chan eil na h-uiread 's a bh' ann uaireigin, cuin a thòisich mi an toiseach. Bha na cothroman na bu phailtear. Bha iad gu math nas phailtear agus nas fhasa faighinn a-staigh ann. Tha cùisean a' fàs rud beag nas cruaidhe anns an latha an-diugh. Tha, gu math nas cruaidhe a-nis faighinn a-staigh. Seadh, dìreach, yeah. Agus a-rithist a thaobh rudan sòisealta is tachartas, a bheil rudan ann ri dhèanamh anns an sgìre seo? Mar, can gu bheil iad ag iarraidh a dhol a-mach oidhche no a bheil dannsaichean ann is cèilidhean is whist is rudan mar sin. Ach dè bhios daoine a' dèanamh son beagan diversion mar a chanas iad, faighinn air falbh bhon obair is obair na croite agus a h-uile rud? Tha, bidh cèilidhean ann, 's dannsaichean ann. Bidh, mar a chanas iad, cluich chairtean, whist, tha sin suas is sìos an eilean, trì oidhche san t-seachdain. Faodaidh tu a dhol sin uair sam bith. Tha e glè mhath an oidhche a chur seachad a' cluich chairtean. Bidh daoine a' dol a chèilidh air a chèile. A bheil sin cumanta fhathast anns a' bhaile seo, bidh daoine a' dol a chèilidh air a chèile mar gum biodh? Bidh feadhainn, chan eil e cho tric, chan eil e cho, mar a bha, b' àbhaist a bhith idir, uaireigin. A bheil daoine a' suidhe a-staigh a bharrachd, 's dòcha gu bheil daoine trang an dèidh latha obrach is. Tha daoine ag obair is bidh iad a' tighinn dhachaigh is bidh iad nach eil ag iarraidh daoine fhaicinn. Tha e furasta a bhith leis a chèile an dèidh, tig do chasan a chur suas agus coimhead air telly, tha mi a' tuigsinn gu dearbh fhèin. Agus can a-nis le obair na croite, a bheil amannan nas trainge na amannan eile, mar gum biodh, dè na amannan as trainge dhut a bhith ag obair air a' chroit? Bidh thu a' startadh a' treabhadh, bidh mi mo chumail a' dol gu math leis a sin. Agus an uair sin ann am foghar, obair a' bhèileadh, tha mi mo chumail a' dol gu math tric air sin cuideachd. Ach mar as a gheamhradh, chan eil thu cho fireach, gheibh thu, mar a tha an-dràsta, chan eil ann ach bèilichean dubha a' cur a-mach dha na beathaichean, 's bidh agad ri dhèanamh gu math clever. Ach mar a tha an treabhadh, faodaidh tu fad an latha a-muigh air a' mhachaire. Chuir thu seachad deagh latha a' treabhadh. Agus a bheil agaibh ri tòrr biadh a cheannach son a bhith a' cumail biadh leis a' chrodh mar gum biodh, no a bheil sibh fhèin ga fhàs, no? Tha mi fhìn a' dèanamh mo chuid silage, agus bidh mi a' feuchainn gu leòr a dhèanamh son na beathaichean a bhiadhadh fad a' gheamhraidh. Son nach fheum mi sìon a cheannach a-staigh. Agus a bheil, dè seòrsa taic a th' ann cuideachd a th' ann bhon, mar gum biodh son grant no son rudan a dhèanamh air a' chroit, a bheil cuideachadh ann son na cosgaisean a bhios a' tighinn ort mar gum biodh, a bheil, son a bhith a' cur ann an dòigh àraid no a bheil sgeamaichean ann son croitear a chuideachadh? Tha schemes ann son na croitearan a chuideachadh. Ach feumaidh tu airgead mòr, feumaidh son plana a dhèanamh air a shon, ma faigh thu a-staigh ann. So mura h-eil an t-airgead agad, tha e gu math doirbh faighinn a-staigh ann. Ach gheibh, thig agad le deagh airgead fhaighinn às, ach feumaidh tu cumail leis a' bhogha aca cuideachd. Cuin a chuireas tu beathaichean is, cuin a startas tu air treabhadh, cuin a startas tu air bèileadh 's buain, a bheil thu a' cur bind on na bees, mura cumail leis a sin, faodaidh iad an t-airgead a thoirt bhuat a-rithist. Tha mi a' tuigsinn, so tha cosgaisean na lùib cuideachd, ged a tha thu a' faighinn cuideachadh bhuapa. Agus dè na duilgheadasan a dh'fhaodadh a bhith a' cumail croit? A bheil, can, so, rudan mar na geòidh sin agus am milleadh as urrainn na geòidh a dhèanamh, a bheil sin na thrioblaid dhut? Tha na geòidh iad fhèin, tha iad gu math nas pailtear na b' àbhaist dhaibh. Bidh iad ag obair an arbhar, ma faigh thu a' bhuain, feumaidh tu a' bhuain gu math clever, nach bi sìon agad. Feumaidh tu a bhith sabaid leotha deireadh na bliadhna. Agus dè as urrainn a dhèanamh mun deamhain mar gum biodh, ma tha eòin a' dol a bhith a' milleadh do arbhar no mar sin, a bheil? Èirigh aig 5 uairean sa mhadainn 's a dhol a-mach leis a' ghunna 's feuchainn an sgleogadh. Agus a bheil cead ann sin a dhèanamh mar gum biodh, no? Tha cead agad a dhèanamh. Nuair a bha thu a' fàs òg, robh stòiridhean a' dol mun cuairt mu dheidhinn diofar rudan, robh daoine ag innse stòiridhean mu dheidhinn, you know, taibhsean is bòcain is manaidhean agus na rudan mar sin, agus an dà shealladh agus, a bheil cuimhne agad air rudan mar sin? Bhiodh stòiridhean a' dol mun cuairt, ach cha deach mo chuimhne air gin an-dràsta. Tha mise an aon dòigh, chan eil. Bha iad cluinntinn uait 's dìochuimhnicheadh iad. Ach bhiodh gu leòr a' dol mun cuairt uaireigin. So, a bheil thu a' faicinn atharrachadh mòr anns an àite seo, mar gum biodh, a bheil tòrr daoine a' tighinn a-steach ann, 's dòcha coigrich a' tighinn a-steach a dh'fhuireach, is a bheil e ag atharrachadh? Tha an t-àite air atharrachadh gu mòr. Tha an t-Ùrras fhèin, tha e pailt. Tha e gu math pailt bho chionn ghoirid, nach eil? Obair nam bicycles, camper vans, tha iad mun rathad gun stad. Tha tòrr dhaoine a' dèanamh bed and breakfast an seo. Tha iad a' faighinn beathachadh às. Tha rud nach eil dona idir a theaghlach. An e rud mòr a th' ann a bhith a' dol gu na shows mar a bha, tha sin ann a h-uile bliadhna, nach eil? Tha shows shìos san Ìochdar. Is bidh mi a' feuchainn fhaighinn ann. Ach o chionn bliadhna no dhà, shift iad gu Disathairne, agus bhithinn a' trusadh an latha sin. Is bhithinn ga mhiosadh. Ach tha mi ann, ma dh'fhreagras mi. Seadh. Agus an e deagh chothrom a th' ann dìreach a bhith a' bruidhinn ri daoine eile cuideachd is rudeigin? Tha, tachraidh tu le daoine shìos an sin mar a bha an saoghal fhèin, gheibh na daoine ann. An e obair aonarach a th' ann ann an dòigh a bhith ag obair a' chroit mar gum biodh, a bheil thu a' faireachdainn nad aonar uaireannan no a bheil cothroman ann a bhith a' faighinn còmhla ri daoine eile mar gum biodh agus bruidhinn is? Is toil leam fhìn a bhith ag obair is. Ach tha làithean ann, bidh mi ag ràdh leam fhìn carson a tha mi ga dhèanamh. Bidh sin a' bualadh ort uaireannan. Bidh sin a' bualadh ort an-dràsta 's a-rithist, bheil, tig thu dhachaigh oidhche gheamhraidh 's an t-uisge ann 's geal ann 's agad le falbh a-mach a bhith a' bheathaichean. Is bidh thu ag ràdh leat fhèin carson a tha mi a-rithist. Canaidh sin, chan eil madainn Diluain ann, ach cuideachd chan eil feasgar Dihaoine ann, mar gum biodh, chan eil. Ach an uair sin thig thu dhachaigh an ath oidhche 's a' ghrian a' deàrrsadh is ag ràdh nach ann an deagh fheasgar 's nach eil seo snog. Agus an t-ainm agaibh fhèin mar theaghlach, MacAsgaill, cò às a thàinig sibh bho thùs, mar, an ann às na Hearadh a bha sibh an toiseach, no ciamar a thàinig an teaghlach a bhith ann an seo, mar gum biodh? Tha taigh agamsa, MacAsgaill, 's ann à Beàrnaraigh a thàinig iad. 'S e ainm car a bhuineas, nach e, do na h-eileanan sin a th' ann. Agus an d' fhuair sibh pìos fearainn abhus an seo uaireigin agus gan. Chan eil mi buileach cinnteach ciamar a bha, ach cuimhnichidh mi an t-aca a bha seo a ghearradh suas, fhuair mi. Innis beagan mu dheidhinn do bhaile. 'S e Ormacleit am baile far do thogadh tu. Ciamar a thàinig e gu bith, mar gum biodh, an robh tuathanas mòr an seo uaireigin agus an deach a bhristeadh na chroitean, no? Chaidh a bhristeadh, tha mi cinnteach gu bheil beagan ceud bliadhna air ais. Chaidh a chur a-steach gu 17 de chroitean. Sure. Agus fhuair na daoine a bha sin croit an uair sin, mar a thachair sna bailtean eile. Ach sin mar a thachair air Ormacleit. Agus fhuair mo sheanair, mo shinn-seanair, fhuair e croit, uill, 's e dà chroit a fhuair e ann an Ormacleit. 'S e a' cumail a' dol, 's tha mi a' cumail a' dol fhathast. 'S e an aon dà chroit. An aon dà chroit. Agus tha coltach gu bheil thu fhèin agus do phiuthar agus an duine cuideachd ag obair còmhla, nach eil? Bidh sibh a' cuideachadh a chèile gu mòr aig, nuair a bhios, 's dòcha, aon duine air falbh no rudeigin mar sin, ach bidh sibh a' cumail sùil. Bidh. Bidh, 's e, yeah, 's e, uill, 's e rud math a tha sin, ach gu dearbh fhèin, yeah, gu dearbh. Agus can gu robh cuideigin òg agus gu robh suim ach ùidh aca ann an croitearachd. Dè seòrsa comhairle a bheireadh tu dhaibh, an e? Bheirinn-sa dhaibh cuideachas, shealltainn dhaibh mar a dhèanadh iad gnothaichean. Ach tha tòrr de feadhainn òg nach coimhead an taobh às a bheil thusa, tha iad ag iarraidh a dhol a-mach gu dannsa, discos, drams. Sin a tha a dhìth orra. Ach bidh iad aig an aois a tha sin. 'S e an aois a th' ann, mar sin uile, an aois a tha mi a' tuigsinn, yeah, aha. I mean, tha fhios agam gu bheil thu a' toirt tòrr taic do dh'fheadhainn òga, nach eil, a tha ùidh aca ann an croitearachd, is tha iad a' gabhail ris gu mòr. Tha fhios gu bheil e gu math tlachdmhor dhut a bhith a' faicinn cuideigin mar sin, mar gum biodh, a' dol a-steach dhan chroitearachd gu mòr. Aye, tha gille òg a' fuireach an taobh shìos dhìom, agus thàinig e còmhla rium, tha mi cinnteach gu bheil faisg air 8 bliadhna. Thòisich e, bha e gu math òg an uair sin, bha e a' falbh còmhla rium san tractar, feed a bheathaichean 's treabhadh. Tha e fhèin a-nis, nì e cèic le crann a chur is falbh a threabhadh, no rud sam bith. Bidh e a' feed na beathaichean dhomh a ghabhas mi fhìn aig àm na Nollaig. 'S tha mi gu math taingeil às a sin. Gu dearbh fhèin, 's e rud mòr a th' ann cuideigin a ghabhas uallach mar sin a chur co-dhiù. Agus, fiù 's e gu math luath, bha sibh, thog e an gnothach. Thog e an gnothach a' dol a-mach còmhla rium, bha e tuilleadh deireadh-seachdain. Tha mi cinnteach nach e rud a ghabhas ionnsachadh a-mach à leabhar a th' ann, obair chroitearachd, gu feum thu dìreach a dhèanamh. Feumaidh tu an obair a dhèanamh son ionnsachadh. Agus a bharrachd air do theaghlach fhèin nuair a bha thu nad ghille òg, d' athair sealltainn dhut, robh duine sam bith eile, mar gum biodh, na dheagh eisimpleir dhut mar chroitear airson na comasan a bh' aige no a bh' aice, robh, 's dòcha feadhainn ag obair le caoraich no a' cur no rud, robh barrachd air do theaghlach fhèin, mar gum biodh, gad ionnsachadh mar chroitear? Tha thu daonnan ag ionnsachadh. Chan eil e gu diofar dè an aois a tha thu, thig thu a-mach 's chì thu cuideigin, ma tha thu a' cuideachadh, gum faic thu rudeigin a tha sinn a' dèanamh nas fhasa na thu fhèin. Bidh thu ag ràdh, ach siud mar a nì thu siud nas fhasa. Agus dè mu dheidhinn rud mar dìreach car, rud car practical mar gum biodh, ach can gu bheil inneal agad. Am bi thu fhèin gan càradh, no am bi feum cuideigin an càradh air do shon mar gum biodh, na diofar rudan a tha thu? Bidh mi fhìn a' feuchainn an càradh, ach cha dèan mi an gnothach air fad an t-siubhail idir, feumaidh tu cuideachadh fhaighinn. Ach bidh mi a' feuchainn mo dhìcheall gun a chèile. Agus can gu bheil rudeigin a' bristeadh pàirt, a bheil e furasta na pàirtean ùra fhaighinn air a shon mar gum biodh? Depending air a' machinery. Mar a tha seann winder, tha e gu math doirbh pàirt fhaighinn, 's e seann winder eile a dh'fheumadh tu fhaighinn, 's pìos ort dheth. Tha mi a' tuigsinn, tha mi, so chan eil e furasta mar gum biodh na pàirtean. Ach ma bhristeas pìos fiodh, feumaidh tu pìos fiodh ort dheth air fad, agus a dhol gu saor son an aon seòrsa fhaighinn a-rithist. Dh'fheumadh e, chan eil e duplicate a dhèanamh dhen rud a bhris. Agus bidh thu fhèin a' cur feum air binder, bidh, am binder seann fhasanta, bidh? Tha dà bhliadhna nach do dh'ionnsaich mi binder, ach bhithinn ag ionnsachadh binder. Agus a bheil e math ann an dòigh nach eil inneal nas ùire mar gum biodh, a bheil adhbhar ann airson a bhith ag ionnsachadh an seann rud no an dìreach rud a bh' agad bho chionn fhada mar gum biodh? Am binder agam ach tha combine agam a bharrachd air sin, ach tha combine an aon aois rium fhìn. Feumaidh tu a bhith gu math faiceallach leis. Bidh e a' tuiteam às a chèile gu math tric. Agus an deach do leòn no sam bith le inneal mar gum biodh, feumaidh tu a bhith gu math faiceallach, tha mi cinnteach, an lùib innealan le faoir orra is rudan mar sin, nach bi? Feumaidh tu a bhith gu math faiceallach, tha mi buillean a dhà fhaighinn à innealan. Ach feumaidh tu cumail a' dol. Agus 's dòcha coimhead air ais nad chroitear mar gum biodh, dè an rud, can gun robh coimhead air ais air do bheatha, dè an rud a b' fheàrr a chòrd leat agus a chòrdas leat fhathast mun chroitear agus an dòigh-beatha a th' agad an seo? 'S toil leam obair a' fhoghar. Bidh an còignear againn a' dol mun cuairt a' bèileadh còmhla agus sin. 'S fhad 's a tha a h-uile sìon a' dol math, chan iarr thu là nas fheàrr. Ag èirigh sa mhadainn 's ma tha latha snog ann, còmhla leis an tractar an sin. Ach nuair a bhristeas aon rud, tha na còig tractors a' stad. Sin, so, tha sibh car a' crochadh air a chèile às an dòigh sin, aye, yeah. Agus a bheil cuimhne agad, so, can nuair a bha thu nad ghille beag, a bheil cuimhne agad air tòrr a bhith còmhla ri, 's dòcha, do pheathraichean 's do theaghlach, is na rudan a bha sibh a' dèanamh, na geamaichean a bha sibh a' cluich, is rudan mar sin, a bha sibh le beagan mì-mhodh sin, ach nuair a bha sibh nad... Ach bhiodh sinn a' cluich geamaichean cuideachd, bha, bha mar na cruachan arbhair an sin. Sin, aha, ceart. Rud nach eil ann an-diugh. Bha iad a' streap sin 's bhiodh dad às do dhèidh an uair sin 's bha tusa, bha dad, bha tu a' wondering dè bha thu a' dèanamh ceàrr. Ach chì thu an-diugh dè bha thu a' dèanamh ceàrr. Agus cuin a fhuair thu a' chiad chothrom thu fhèin a bhith a' dràibheadh tractar, mar gum biodh, a' dràibheadh inneal mar sin? Robh aois àraid nuair a thòisich thu fhèin air a bhith ga stiùireadh agus ga làimhseachadh agus sin? Cha robh mise ach gu math òg nuair a ghabh mi leis an tractar an toiseach. Cha ruiginn na pedals ceart. Ach Chan eil ach gu math le dol, mar sin. Agus dè mu dheidhinn feadhainn a b' aithne dhut anns an sgoil? A bheil iad uile a-nis air sgaoileadh, a bheil iad air feadh an àite, no a bheil gin a' fuireach, you know, faisg ort fhathast, no? Tha tòrr dhiubh air sgaoileadh mun cuairt, ach tha deannan mhath mun cuairt fhathast. Agus a bheil feadhainn a bha air falbh agus thu fhèin, mar gum biodh, a bheil feadhainn? Chì thu fear no dhà a tha air tilleadh, ach tha 60 bliadhna os comhair on a dh'fhàg mise an sgoil 's tha iad fhèin a' feuchainn ri beatha a dhèanamh, so. Agus bheil sibh gu bheil, bha thu ag ràdh 's dòcha nach eil cothroman obrach gu leòr ann do dhaoine òga an seo, ach saoil am biodh am barrachd cothroman ann an tilleadh daoine air ais an seo, mar gum biodh, a bheil gu leòr ann a bhiodh gan tarraing, mar gum biodh, a bharrachd air an obair fhèin, mar gum biodh, ach a bheil, you know. Dh'fheumadh obair a bhith ann an toiseach. Agus chan eil fhios agam dè an obair a ghabhadh dèanamh airson daoine a chumail an seo. Agus dè mu dheidhinn, mar gum biodh, taigh-cheannaich, a bheil, can gu bheil cuideigin ag iarraidh tilleadh agus ag iarraidh settleadh agus taigh aca agus 's dòcha croit beag, a bheil sin gu math doirbh sin? Tha taighean gu tric gu dearbh, ach chan eil e cho furasta croit fhaighinn. Chan eil, ceart, ceart. So 's e an croit really an rud as duilghe, aye. Agus a bheil thu a' faicinn tòrr dhaoine a' tighinn a-steach an seo, mar gum biodh, a bheil? Chì thu deannan de dhaoine nach b' fhaide dhan eilean idir, a' tighinn a dh'fhuireach an seo. So dè tha gan tarraing an seo, dè an rud a tha a' còrdadh riutha cho mòr? An t-eilean snog. A bheil thu a' smaoineachadh air dad sam bith a dhèanadh an t-àite na b' fheàrr do dhaoine, can rud 's dòcha, bàtaichean nas trice, no plèanaichean nas saoire, no rathaidean nas fheàrr, no, you know, cothroman a bhith falamh, a bheil idea agad air dè dhèanadh gnothaichean na b' fhasa dhutsa 's dòcha, mar gum biodh, no do dhuine sam bith eile? Chan eil fhios agam, but. Canaidh feadhainn gum biodh, you know, nam biodh cothroman, 's dòcha a bhith falamh nas trice, no, you know, ùine, you know, 's dòcha dòighean siubhail nas fheàrr, mar gum biodh, you know. Ach tha e daor faighinn air, yeah. Well, sin rud a bh' orm, mar gum biodh, gu bheil e daor, ma tha thu ag iarraidh falbh, tha thu a' cosg airgead, fiù 's mus ruig thu an t-àite far a bheil thu a' dol, tha thu air airgead mòr a chur a-mach. Sa Ghlaschu, tha thu air 200 not a chosg mur faigh thu ann. Gu math furasta, gu math furasta, bidh thu a' cosg airgead gun fhorbairt air. Sin cho saor 's a gheibh thu e. 'S ma ghabhas thu air plane, tha e nas daoire. Tha e nas daoire buileach. 'S dòcha, bhiodh e math nam biodh am plane beagan na bu shaoire no beagan na bu... Bhiodh thu fhèin a' falbh na bu trice nam biodh gnothaichean beagan na b' fhasa no beagan na bu shaoire, mar gum biodh, dè do bheachd? Chan eil fhios agam, bidh mi a' falbh aon chòrr tripean sa bhliadhna, ceithir. 'S dòcha gu bheil thu a' falbh cho tric 's a tha thu fhèin. Aye, 's toil leam a' falbh fad 's an-dràsta 's a-rithist. Ach cuimhnich mi, bidh mi a' coimhead airson tilleadh dhachaigh. So bidh feum agad a bhith a' falbh ach aig an aon àm tha thu ag iarraidh faighinn dhachaigh cuideachd. Uill, tha sin. Agus an uair sin bidh thu a' tuigsinn na rudan a tha cho math, tha mi a' creidsinn, mun àite seo, nuair a gheibh thu air ais bhuaithe. Agus can gun robh agad ri seo fhàgail air adhbhar sam bith, ciamar a bhiodh tu a' faireachdainn nam biodh agad air adhbhar sam bith Uibhist fhàgail, dè seòrsa, ciamar a bhiodh tu a' faireachdainn mu dheidhinn? Dè, son a dhol gu obair aig àite? Well, yeah, son adhbhar sam bith, nam biodh adhbhar air choreigin agad ri Uibhist fhàgail, bhiodh tu gu math briste mu dheidhinn. Bhiodh, bhithinn treis ma shetlaichinn sìos. Sin ma shetlaichinn. 'S dòcha nach settleicheadh idir mar gum biodh, gum biodh tu, yeah. Well, tha mi a' smaoineachadh gu bheil thu uile gu lèir gu math riaraichte co-dhiù leis an obair agus seòrsa beatha agus a bhith a' faighinn falbh bho àm gu àm gu àiteachan eile cuideachd. Okay. Well, Ailig, mòran taing airson bruidhinn rinn, airson an dèidh latha trang obrach a bhith agad agus airson cola-deug gu math trang obrach agus bidh thu trang a-rithist an ath-sheachdain, well. Well, tha startadh an ath-sheachdain a-rithist. Agus cò tha a' tighinn an ath-sheachdain, cò buidheann a bhios ann an uair sin? Ah, 's dòcha ri ceist air a' mhàideach. Tha iad a' tighinn 's a' falbh. Tighinn 's a' falbh. Aye. Agus a bheil e ceart a ràdh gun do dhùin an campa, an campa West Camp, no a bheil sin? A' chuid as motha dheth air dùnadh. Ach tha pìos aca fosgailte fhathast. Agus, tha mi a' creidsinn, a bheil daoine a' fuireach anns na taighean-òsta is na B&Bs is sin, nach bheil, sin aca? Dìreach sa chaidh bha tòrr dhaoine abhus is. Tha coltach gun robh an t-àite dìreach stobhte an deachaidh sa chaidh, nach robh leabaidh ri fhaighinn son duine sam bith. Tha e gu math doirbh fhaighinn. Tha mi a' smaoineachadh 's dòcha nach eil àiteachan gu leòr fuirich an seo uaireannan. 'S dòcha gu bheil son a' mhòr-chuid, ach aig amannan tha an t-àite dìreach. Tha an t-àite làn gu math tric. Agus dè an rathad fad an t-samhraidh, a bheil thu a' dol gu rud sam bith, bidh thu a' dol gu Ceòlas no rud sam bith mar sin, gu na cèilidhean, a bheil thu a' dol gu na Eilean Dorcha is rudan mar sin? A bhith, a bhith. No. Startaidh a' rùsgadh. A' rùsgadh. Sin an ath job agamsa. Agus cò mheud eòrsa a th' agad uile gu lèir? Chan eil aon chaora leamsa. Ò, duilich, nis, bha thu ag innse sin, ach ged nach eil thu a' cumail chaorach, bidh thu gan rùsgadh. Bidh mi a' rùsgadh do dhaoine eile, toirt dhaibh cuideachadh. Agus robh sibh gan cumail nuair a bha thu na b' òige, an robh caoraich agaibh an uair sin? Bha beagan agam uaireigin, gun do dh'fhàg mi sgoil. Cha robh ann ach mu 20. Ach gun do ghabh mi a' chroit nam ainm fhìn, thòisich mi na beathaichean 's ghabh na caoraich na beathaichean a b' fhasa. A bheil barrachd obair ann an caoraich na crodh, mar gum biodh, a thaobh rùsgadh agus stiopadh agus? Chan eil fhios gu bheil na beathaichean nas fhasa dhomh fhìn na na caoraich. Chan eil feum 's dòcha air na h-uiread frithealadh agus rudan mar sin. Sin e. So beatha cruaidh, ach tha mi a' smaoineachadh nach bi thu ag iarraidh rud sam bith eile dhut fhèin co-dhiù. Chan eil e cho cruaidh an-diugh ach mar a b' àbhaist a bhith uaireigin. Ach feumaidh tu beagan obair a chur a-staigh. Mar sin. Dèan e fhèin idir, feumaidh cuideigin a dhèanamh co-dhiù. Math dha-rìribh. Uill, mòran taing, a Sheumais, agus chòrd e rium a bhith a' bruidhinn riut.